Bok kɛ kui̱ kuɛɛni, ciökä 1. Käp thuɔɔk duëël Juda kɛnɛ thuk duëël Cimɔn kä Adoni-bedhɛk. Kɛ kɔr liɛth Joshua cu ji̱ I-thɛ-rɛl Kuoth Nhial thiec i̱, Ɛŋa mi bi wä nhiamɔ kɛ nhiam kä ji̱ Kay-nan, mi bi ko̱r wä tɛɛr kɛ kui̱da? Cu Kuoth Nhial kɛ jiök i̱, Bi thok duëël Juda wä. Nɛɛnɛ jɛ, thok duëël ɣän cä mun ɛmɔ ka̱mkɛ. Cu thok duëël Juda dämani ni thok duëël Cimɔn jiök i̱, Bia wanɛ wi̱i̱ in ca ka̱m kɔ, banɛ wä kɛɛl bä wi̱i̱ in ca ka̱m yɛ. Inɔ, cu ji̱ Cimɔn wä kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn jɛn cu thok duëël Juda wä, kä cu Kuoth Nhial kɛ ka̱m juc ji̱ Kay-nan kɛnɛ ji̱ Pɛ-ridhi, cu kɛ bathdɔɔri 10 joc kä Bedhɛk. Cukɛ ben kä Adoni-bedhɛk kä Bedhɛk, kä cukɛ ben nyiëëny kɛ jɛ. Kä cukɛ ji̱ Kay-nan kɛnɛ ji̱ Pɛ-ridhi joc. Cu Adoni-bedhɛk rɔ bar, duundɛ ɣöö cuɛ guɔ̱ɔ̱r amäni mëë ca cop. Cuɛ yat tetdɛ min di̱i̱t kɛnɛ yat ciökädɛ min di̱i̱t ŋot. Kä cuɛ wee kua̱r ti 70 ti ca yat tetnikiɛn kɛnɛ yat ciöönikiɛn tin di̱t ŋuɔ, la kɛn duɔth a kueny piny gua̱a̱th mi̱ethdä, ce̱tnikɛ mëë la la̱tdä. Ɛn jɛn ci Kuoth ɛ luɔ̱c ɛmɔ. Cukɛ jɛ nööŋ kä Jɛ-ru-tha-lɛm, kä cuɛ ben li̱w thi̱n. Käp thuɔɔk duëël ji̱ Juda kɛ Jɛ-ru-tha-lɛm kɛnɛ Ɣɛbrɔn. Cu ji̱ Juda nyiëëny kɛ ji̱ Jɛ-ru-tha-lɛm, kä cukɛ Jɛ-ru-tha-lɛm ka̱n. Cukɛ ji̱kɛ näk, kä cuɛ wä cua̱th kɛ mac. Kɛ kɔrɛ cu ji̱ Juda wä nyiëëny kɛ ji̱ Kay-nan tin cieŋ pämni kä Nɛgɛb kɛnɛ tin cieŋ täpä. Kä cukɛ wä nyiëëny kɛ ji̱ Kay-nan ti ciaŋkɛ ni Ɣɛbrɔn. Ɛn ciöt Ɣɛbrɔn ni wän cɔalɛ Kiriath-arba. Kä cukɛ ji̱ Cɛcay kɛnɛ ji̱ Ahiman kɛ ji̱ Tɛlmay joc. Käp Ɔthɛniɛl kɛ Dɛbir. Ɛn wi̱ni cukɛ wä muun ji̱ Dɛbir. Ɛn ciöt ni Dɛbir ni wal ɛ Kiriath-thɛpɛr. Kä cu Kalɛb wee, Ram mi bi Kiriath-thɛpɛr ma̱a̱ kä bɛ jɛ ka̱n, bä jɛ ka̱m nyaadä ni Aktha ala ciekdɛ. Cu Ɔthɛniɛl gat Kɛnath, gat däman Kalɛb in tɔt, wee ɛmɔ ka̱n. Kä cu Kalɛb ɛ ka̱m nyaadɛ ni Aktha ala ciekdɛ. Kä mëë ci Aktha ben cäŋ, cuɛ cɔwdɛ kuɔth i̱ thiec gua̱a̱r kɛ ka. Kä cuɛ käny piny jɔk mɔlɛ. Kä cu Kalɛb ɛ thiec i̱, Ɛŋu nhɔk imɔ? Cuɛ jiök i̱, Muɔcä kɛ muc min ci ka̱mä mun Nɛgɛb. Muɔcä kɛ waŋ pi̱i̱ni bä. Cu Kalɛb ɛ ka̱m waŋ pi̱i̱ni min te dho̱nyä kɛnɛ waŋ pi̱i̱ni min te täpä. Käp ji̱ Juda kɛnɛ ji̱ Bɛn-jamin kɛ wi̱i̱. Ɛn jɛn cu kuay gua̱nthum Muthɛ ni kɛɛn wä kɛɛl kɛ ji̱ Juda, jiɛnkɛ kä Jɛ-ri-ko mun no̱o̱ri, wäkɛ däärdɔaar Juda kä Nɛgɛb, thiäkä Arɛd. Cukɛ wä cieŋ ɛn wi̱ni. Cu ji̱ Juda wä kɛɛl kɛ däman ni ji̱ Cimɔn, kä cukɛ ji̱ Kay-nan joc tin cieŋ kä Dhɛpath, kä cukɛ jɛ da̱a̱ni piny. Ɛn wec cɔalkɛ ciötdɛ i̱ Ɣɔrma. Cu ji̱ Juda Gadha ka̱n bä nikɛ wi̱i̱ kɛ kɛɛl, kɛ Akɛlɔn nikɛ wi̱i̱kɛ kɛnɛ Akrɔn kɛ wi̱i̱kɛ. Ɛn wanɔ te Kuoth Nhial kɛɛl kɛ ji̱ Juda, Kä cukɛ wi̱i̱ päämni käp, duundɛ ɣöö /ken kɛ wi̱i̱ tin te mätä luäŋ kɛ joc raar, kɛ ɣöö tëëkɛ thurumbiɛli köör. Kä Ɣɛth-ron ca ka̱m Kalɛb, ce̱tnikɛ ruac Muthɛ, kä cuɛ kuay Anɔk da̱ŋ diɔ̱k juɔc raar thi̱n. Kä /ken ji̱ Ben-ya-min ji̱ Yabuth tin cieŋ kä Kɛnan juɔc raar. Inɔ, cu ji̱ Yabuth cu cieŋ kä Kɛnan kɛɛl kɛ ji̱ Ben-ya-min amäni walɛ. Kap Ɛ-pa-rim kɛnɛ Ma-nathɛ kɛ Bɛthɛl. Cu ji̱ Ɛ-pa-rim kɛnɛ ji̱ Ma-nathɛ wä nyiëëny kɛ ji̱ wec Bɛthɛl, kä te Kuoth Nhial kɛɛl kɛ kɛ. Cu ji̱ Ɛ-pa-rim kɛnɛ ji̱ Ma-nathɛ li̱eem jek kä Bɛthɛl. Ciöt wec ɛmɔ ni wal cɔalɛ i̱ Luth. Cu li̱eem raan nɛn bɛ wi̱c. Cukɛ jɛ jiök i̱, Nyuuthnikɔ duɔ̱ɔ̱p wec, bakɔ ji̱ la̱t agɔaa. Kä cuɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p wec. Kä cukɛ ji̱ wec diaal näk, duundɛ ɣöö cukɛ wut ɛmɔ päl wä kɛnɛ ji̱ dhɔaarɛ diaal. Cuɛ wä mun ji̱ Ɣɛth, kä cukɛ rɛ̈ɛ̈ la̱t. Mi cua ciötdɛ cɔl i̱ Luth, cuɛ cua̱c ciötdɛ amäni walɛ. Nɛy tëë ka̱n juɔc raar ɛ ji̱ I-thɛ-rɛl. Ken ji̱ Ma-nathɛ nɛy tin cieŋ kä Bɛth-can kɛnɛ wi̱i̱kɛ, kɛ Tanak kɛ wi̱i̱kɛ, kɛ Dor kɛ wi̱i̱kɛ, kɛnɛ Ib-lam kɛ wi̱i̱kɛ, kɛ Mɛ-gi-do kɛ wi̱i̱kɛ. Kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ cu ji̱ Kɛnan ŋot kɛ ciaaŋ thi̱n. Mëë ci ji̱ I-thɛ-rɛl buɔ̱m, cukɛ ji̱ Kɛnan kuɔ̱k ɣöö bakɛ lät rikä, duundɛ ɣöö ka̱n kɛ juɔc raar kɛn diaal. Kä ken ji̱ Ɛ-pa-rim ji̱ Kɛnan ti cieŋ kä Gɛ-dhɛr juɔc raar. Cieŋ kɛ thi̱n kɛɛl kɛ kɛ. Ka̱p wi̱i̱ni ji̱ Gɛ-li-li. Ken ji̱ Dhɛ-bu-lun ji̱ Kith-ron kɛnɛ ji̱ Na-jɔl juɔc raar rɛy wec. Cu ji̱ Kɛnan cieŋ rɛydiɛn, kä cukɛ kɛ jakä la̱a̱tkiɛn. Kä ken ji̱ A-cɛr ji̱ Ako kɛnɛ ji̱ Dhidɔn kɛ ji̱ Alap kɛnɛ ji̱ Ak-dhip kɛ ji̱ Apik kɛ ji̱ Ɛlba kɛ ji̱ Rɛhɔb juɔc raar. Inɔ cu ji̱ A-cɛr cieŋ rɛy ji̱ Kɛnan tin caŋ kɛ wec, kɛ ɣöö ken kɛn kɛ juɔc raar. Kä ken ji̱ Nap-tali ji̱ Bɛth-cɛmac kɛnɛ ji̱ Bɛth-anath juɔc raar. Cu cieŋ ni kɛn rɛy ji̱ Kɛnan ti caŋ kɛ wec. Kä cukɛ kɛ kuɔ̱k la̱t kɛ kui̱diɛn. Kä cu ji̱ Amor ji̱ Dan kuɔ̱k wi̱i̱ tin te päämni. Pen kɛn kɛ ben wi̱i̱ni tin te lɛɛrä. Cu ji̱ Amor ŋot kɛ ciaŋ kä Aya-lɔn kɛnɛ päm Ɣɛrɛth kɛ Cɛl-bim. Ɛ ni ɣöö cu ji̱ Ɛ-pa-rim kɛnɛ Ma-nathɛ kɛ jakä kuanykiɛn ti la̱tkɛ kɛ ikä. Cu kä ji̱ Amor a Ak-rab-bim amäni Thilɛ a wä nhiam.